Xa unokhe kubekho umntu ohleli upstairs phezulu, wena uphaa e-downstairs ezantsi, ubase phaya, ulayite phaya. Ngokuqinisekileyo laa mntu uba makabona umsi okanye uba weva ivumba, uzokroba umsi lowo. Aleluya. Amen. So namhlanje ndizowunika i-key eyokuba uThixo ukuze athi pay attention emthandazweni wakho, kufuneka wenze njani. Haleluya. Amen. Kufuneka uthini uze uThixo ajonge umthandazo wakho. Haleluya. Amen. Umhlawumbi ulithumele ilizwi, yangathi akavanga. Amen. Mhlawumbi uyenzile i-fasting, yangathi akevanga. Mhlawumbi umane uziqhwaba izandla, uzulazula, ngathi akevanga. Waphinde waguqa ngamadolo, wahlaba intloko phantsi njengo-Eliya, wangayo uThixo akevanga. Namhlanje uqala, namhlanje kufuneka ube neqhinga elitsha. Haleluya. Amen. Wathi uYitro, Moses, ndizawunika iqhinga elitsha ukuthi ukwazi ukukhokelana abantu. Haleluya. Amen. Nam ndizokunika wantoni iqhinga namhlanje lo uye kanjani uThixo. Haleluya. Amen. Kufuneka ukuthi uye ngenye iphethini entsha. Haleluya. Amen. Zininzi iindlela ezokulinga kwamaKrestu. Haleluya. Amen. Mazibe ninzi neendlela zokuphumelela kwamaKrestu. Haleluya. Amen. Zininzi iindlela zokuwa kwabantu abasindisiweyo. Haleluya. Amen. Mazibe ninzi neendlela zokuphakanyiswa kwabantu abatheni? Abasindisiweyo. Abasindisiweyo. Amen. Haleluya. Amen. So njengoba uSathana esilinga ngeendlela ezininzi, nathi masiphume ngeendlela ezininzi. Haleluya. Amen. Ithi iBhayibhile uThixo uyakubona xa use esilingweni. Haleluya. Amen. And yena uzovele avume mawungeni esilingweni, kube yabo uzovula inyongo uthini, maphume esilingweni. Amen. Haleluya. Amen. Ide yini iBhayibhile, iintshaba zazo zidibene, zihlangene, ziyimbumba, zizotshabalisa wena, kodwa zawole xa zijika zibethwa uThixo, ziya ngeendlela zeni ezahlukahlukeneyo. Haleluya. Amen. So nathi masingabi nandlela inye eyokumpliza uThixo. Haleluya. Amen. Ithi masibhayibheli lungekho ukholo asinakwazi ukumpliza simcenge ubani? UThixo. uThixo. Haleluya. Amen. That means ukholo yenye indlela yokucenga abani? UThixo. Umthandazo yenye indlela yokucenga abani? UThixo. Unyuka intaba yenye indlela yothini? Zokucenga uThixo. Ukunikela nakumahlwempu zenye indlela yothini? Zokucenga uThixo. Ukuguqa ngedolo uthandaza zenye indlela yothini? Zokucenga uThixo. But namhlanje ufuna unika enye. Amen. Haleluya. Amen. Ukuthi uphakamisa izandla. Haleluya. Amen. Ayizuba wehlulekele xa uphakamise izandla, ngoba awuzukuziphakamisa kutshaba lakho. Haleluya. Amen. Uza kuziphakamisela kubani? KuThixo. Une-understanding yoba ngoku andisaphakamisa izandla nje, but ndiyaqhumisa kubani? KuThixo. Haleluya. Amen. Enzela nokuhlela etroneni yakhe, noba bengabazanga imehlo lakhe kuwe. Haleluya. Amen. But kube bona umsi usiza kuwe kuye. Haleluya. Amen. Kube bona izandla zakho zivulele kuye. Haleluya. Amen. Uzokwazi ujonga jongana nobomi bakho. Amen. Haleluya. Amen. Uzokwazi ujonga jongana ntoni? Nemeko yakho.